Wi tid i d-ittwalin TQ5, aql-aɣ di Ottawa, ass-agi 31 tuber, d ssebt, atan Izzayriyen ffɣen-d zdat n lkonsula n Lezzayer di Ottawa i wakken ad d-beggnen lɣiḍ-nsen d reffu-nsen ɣef tefranin akka ad d-yasen akka azekka amenzu n wunbir, i wakken ad d-inin ala i tefranin neɣ i le référendum-agi ɣef tmendawt n Lezzayer. Ihi, nruḥ ad d-nawi tugniwin-agi d kra n tmuɣliwin n wid i d-iruḥen, ihi tebɛet-aneɣ-d. Non, non, avec un pull. Avec un pull. Avec un pull. C'est kabyle, voilà. On est là pour dire non à cette عصابة. On veut Aql-aɣ da i wakken ad d-nini ala i lɛiṣaba-agi. Aql-aɣ mgal tifranin-agi, lbuṭ-agi, aql-aɣ mgal tamendawt-agi ay ceggɛen arraw-nneɣ i wakken ad nnaɣen i Fransa, d Lmarikan, ama di Lmali, di Ssaḥel, di Burkina Faso, timura yakk n Tefriqt, ilmend n yiɣallen iberraniyen n Fransa d Lmarikan, akked daɣen les Émirats, i wacu ala n Saɛudiya. Aql-aɣ da i wakken ad d-nini ala i tmendawt-agi, ala i lmafya-agi i ɣ-iḥekmen, i wakken ad d-nesbeggen ibeddi-nneɣ ɣer tama n uɣref azzayri, u ad d-nini tudert i Lezzayer d ulaqrar, ma yebɣa Yillu ad yeɣli udabu-agi. Di taggara, d aɣref ay rebḥen, u talwit fell-awen. In Germany, they said that he got coronavirus. He didn't got coronavirus. He's been poisoned by the general and to send him to kill him, to finish with him, because there are two guns of generals who are fighting. Nobody. Policy of the Algerian government, we say no to this constitution because this constitution doesn't represent the Algerian. Unabaḍ azzayri, ad s-nini ala i tmendawt-agi, axaṭer tamendawt-agi mačči d tin i yebɣa uɣref azzayri. D tin kan ay iwulmen i tdiktaturit-agi tazzayrit, acku tadiktaturit-agi mačči d tin i yettmettilen aɣref azzayri. Ur nebɣi ara iserdasen-nneɣ ad ruḥen i wakken ad nnaɣen berra n tmurt-nneɣ. Ur nebɣi ara iserdasen-nneɣ ad ttwanɣen, ur nebɣi ara daɣen ad nɣen nitni. Tamendawt-agi d tin kan ad d-yawin leṣlaḥ i lbeznes n tmura tiberraniyin di Tefriqt. Aɣref azzayri ur terna ara yakk temsalt-agi n tmendawt-agi. Ma yella sɛiɣ izen ad ceggɛeɣ i unabaḍ neɣ wigad-agi i yettmeslayen s yisem n uɣref azzayri, ad sen-iniɣ, ma tebɣam ad tceggɛem iserdasen, ceggɛet kan arraw-nwen. I wakken ad nnaɣen, mačči d arraw-nneɣ ad tceggɛem. Wagi d izen-iw wis sin i uɣref azzayri, i wakken ad sen-iniɣ, di leɛnaya-nwen, di leɛnaya-nwen, qqimet d yiwen. Ur ilaq ara ad ken-bḍun udabu-yagi azzayri. Axaṭer lǧehd, iɣallen-nneɣ, anda yella, yella di tdukli-nneɣ. Ad d-yas lweqt ad iruḥ udabu-yagi. Please, please, stay gathered, stay gathered, stay gathered, because our strength is in our union. And sooner or later, this dictator regime will go out. But that president for us is illegal too, because he was bought by one gang. On parle pas, on débat pas de politiquement. Eh bon, je ne sais rien parce que je me dis, elle en a besoin, donc. احنا رانا هنايا الجزائريين عايشين في اوتاوا. Nekkni s Izzayriyen i izedɣen dagi di Ottawa, aql-aɣ dagi i wakken ad s-nini i wigad akka i yettruḥun akka ad votin, ur ttvotiḍ ara, ih neɣ ala, axaṭer lvuṭ-agi ur yelli ara d uzrif, akken yebɣu yili tvoṭeḍ, ih neɣ ala, ad iɛeddi, ad iɛeddi. Lɛiṣaba-agi ad tesɛeddi, teḍra yakan akked Tebboune mi yuɣal d aselway. Daɣen aql-aɣ dagi i wakken ad nẓer acḥal i d-yettruḥun akka, axaṭer nugad ad skiddben, ad d-inin akken uɣen tanumi belli aṭas i ivuṭan, netta lḥal ulac. باش يحسبوا اللي دخلوا. I wannect-agi, nusa-d, nbedd si 7 n ṣṣbeḥ arma d 7 n tmeddit, ad nḥetteb wigad ikecmen d wigad i d-yeffɣen. Ihi akka, ad s-nini, medden ur ttruḥun ara ad votin, axaṭer lvuṭ-agi ay ceggɛen akka i dderya-nneɣ ɣer Lmali, d ayen iwulmen ara ad d-yili. Dagi kan i nessaram ad t-id-nini, nebɣa ad t-id-nini i uɣref, ihi yiwen, sin, kraḍ, tudert i Lezzayer. فاهمينه كاع كيفاش. هذا واش نديموندي من الناس، و 1، 2، 3، vive l'Algérie.